Sa yana maupay nga udto. So, pakita ko la an akon na, namon gate design. So, adi man guys, oh. Mas na namon na gate design. So, adi. Adi pa. Adto didto an iya railings kapatong ha bakod. So, guti na la ito namon trabahoon. Niyan, amon luluhuan, tapos amon na di bubutang. Di man, oh. Kasi ito na niya para didto niya mga box. Mano. So, yana, naghihimo kami lock. Tapos may-ada na liwat ako naghimo naklat didto la kan iya. Kuan ini nga stopper. So, amo na ito na niya resulta. So, adton may mga karuyag magpatrabaho na, natrabaho po kami, nahimo kami railings, window grills, trusses, ceiling installation. Na-repair po liwat kita, pwede kita inadlaw, pwede liwat kita pakyawan. So, depende la po han aton sabot. So, siya la guys, maupay nga udto. So, break time na kita.